Bon matin, c'est une vidéo ASMR. Aujourd'hui, je vais faire une vidéo ASMR, comme vous pouvez le voir, avec un de mes crunchy slime. Et pendant ce temps, après, vite fait, après l'ASMR, je vous ferai un peut-être je vais faire un concours avec 100 abonnés. Si vous vous abonnez à ma chaîne, je ferai un concours de slime, de colle Cléopâtre, de paillettes, de parfums, d'ateliers créatifs, de beaucoup de choses, d'ateliers créatifs, de palettes de maquillage, du bourrache, de la lessive, tout ça pour former des slimes, peut-être des stylos, des trousses, des kits de slime, des crèmes, des parfums, des trucs comme ça. Mais tout ça, ça sera à mes 100 abonnés et plus. Donc voilà. Autrement, je ne ferai pas de concours. Et puisque j'ai vu que ça vous avait vraiment plu, la vidéo morning routine du soir, je sais pas vraiment voilà, si je vais faire le morning routine avant d'aller à la gym. Voilà. Alors j'ai Facebook, hein. Voilà, peut-être que je vais vous le mettre dans la description. En fait, c'est le Facebook à ma mère. Et elle... voilà. Ah oui, j'ai beaucoup de personnes qui me demandent, tu filmes avec quoi? Je filme avec un téléphone. Parce que je sais faire avec un appareil photo, mais je ne sais pas où je l'ai rangé. Voilà. J'ai la flemme de faire la vidéo, de prendre la cartouche, de la mettre dans l'ordinateur, attendre 1 heure, et après je le mets sur YouTube, et après j'attends. Non, avec le téléphone c'est beaucoup plus simple. Et après je fais les montages sur l'ordinateur. C'est vrai, c'est un peu plus long même. En plus je suis sûre, puisque ma mère elle l'a eu à Noël, son appareil photo par une copine, enfin une sœur qui m'est beaucoup à cœur. Et il est violet. En fait, en gros, c'est ma cousine, mais je la considère comme ma sœur. Et Karima, comme ma deuxième maman, en gros. Ah oui, dans ma nouvelle vidéo, deuxième partie, Maman du Bled vs Maman de France, il faut prendre ça au second degré. Il faut prendre vraiment au second degré. C'est de l'humour. C'est humoristique. Ça, c'est une pâte Floam. Voilà. Mais jusqu'à mes 100 abonnés, je ferai des concours. Toutes les vidéos, il faut vraiment les prendre au second degré, hein, parce que c'est vraiment pas réel. Hein. Désolée. Donc voilà, cette vidéo est terminée. N'hésitez pas à liker, à commenter et à vous abonner. Et moi, je vous dis à bientôt les amis. Bye bye.